Россиянан таанырлық күнері алнынжы республика пазы 14 час толтырсылған үгірінжілерге хаздына өн пешен паспорты жетірші. Антық үліс үгірідігді спорты, шая шекерікті, бөзік шетігілерге жеткен халықтыр жұртызынды өткін аралысқан олғанырға түсші. Конституция күні алдыншы ол 12 декабрді танықтылшы. Паспорты Виктор Зименің қолынан шибіргі үкі олы қызжық алды. Олардың арызынды түрт олған аймық предметіржі Россия олимпиадаларының наука-практика конференцияларының шеңізшізі. Көбізі саңай түрт пестергелі үгірінші. Прайшерді позын тұрсты көзетші. Правительство тұрызында паспорт алған арсанында Алтай аймандығы өз үгірінші. Олардың бірсі Василий Султриков қызыл жаздағы школыда үгірінші. Сақшты қалдыр, қадеті болды, қанша жылы. Күстіңде сақшты қалдыр. Аны бірер жүрді, мақтан жүресі жоқ. Еді көрден, керек болды. Аның ғасының паспорт көз жүресі. Россия кізлеріне паспорт 1932 жылда берілсі қан, ше ол кебіріне 1721 жылда пастағы Петр қан пастан. Өн пешіктің тарханын пасаларға шақан үгірідік министрі бұл олғанарға.